Dans les rues de Wenzhou, dans les rues de Wenzhou, dans les rues de Wenzhou, tous les regards sont braqués sur lui. Tous les regards sont braqués sur lui. Tous les regards sont braqués sur lui. Ce petit robot en forme de pneu suit les policiers en patrouille à la trace. Ce petit robot en forme de pneu suit les policiers en patrouille à la trace. Ce petit robot en forme de pneu suit les policiers en patrouille à la trace. C'est leur nouvelle recrue. C'est leur nouvelle recrue. C'est leur nouvelle recrue. Très futuriste. Très futuriste. Très futuriste. Je me sens en sécurité lorsque je vois des policiers patrouiller. Je me sens en sécurité lorsque je vois des policiers patrouiller. Je me sens en sécurité lorsque je vois des policiers patrouiller. Maintenant, avec ces produits high-tech, maintenant, avec ces produits high-tech, maintenant, avec ces produits high-tech, on se sent encore plus en sécurité. On se sent encore plus en sécurité. On se sent encore plus en sécurité. Pour la police chinoise, pour la police chinoise, pour la police chinoise, c'est un parfait assistant. C'est un parfait assistant. C'est un parfait assistant. Ce robot roule à une vitesse de 35 km/h. Ce robot roule à une vitesse de 35 km/h. Ce robot roule à une vitesse de 35 km/h. Se déplace dans la boue, dans l'eau et peut encaisser des chocs pouvant atteindre 4 tonnes. Se déplace dans la boue, dans l'eau et peut encaisser des chocs pouvant atteindre 4 tonnes. Se déplace dans la boue, dans l'eau et peut encaisser des chocs pouvant atteindre 4 tonnes. Équipé de base d'un système de reconnaissance faciale, de gaz lacrymogène et de filets. Équipé de base d'un système de reconnaissance faciale, de gaz lacrymogène et de filets. Équipé de base d'un système de reconnaissance faciale, de gaz lacrymogène et de filets. En quelques secondes, il peut immobiliser une personne. En quelques secondes, il peut immobiliser une personne. En quelques secondes, il peut immobiliser une personne. Il peut être utilisé dans un environnement hostile. Il peut être utilisé dans un environnement hostile. Il peut être utilisé dans un environnement hostile. Même s'il est touché à bout portant, il continue de fonctionner. Même s'il est touché à bout portant, il continue de fonctionner. Même s'il est touché à bout portant, il continue de fonctionner. Il peut faciliter le travail des agents de sécurité publique sur place. Il peut faciliter le travail des agents de sécurité publique sur place. Il peut faciliter le travail des agents de sécurité publique sur place. Dans des environnements extrêmes ou lorsqu'il y a des foules. Dans des environnements extrêmes ou lorsqu'il y a des foules. Dans des environnements extrêmes ou lorsqu'il y a des foules. Actuellement en phase de test. Actuellement en phase de test.
Actuellement en phase de test, l'engin peut à terme être équipé de différents dispositifs externes. L'engin peut à terme être équipé de différents dispositifs externes. L'engin peut à terme être équipé de différents dispositifs externes, comme des grenades ou des moyens de dispersion, comme des grenades ou des moyens de dispersion, comme des grenades ou des moyens de dispersion, pouvant le transformer en véritable arme. Pouvant le transformer en véritable arme. Pouvant le transformer en véritable arme. Mais les scientifiques se veulent rassurants. Mais les scientifiques se veulent rassurants. Mais les scientifiques se veulent rassurants. Dans les aéroports, dans les aéroports, dans les aéroports, le robot peut être équipé d'un haut-parleur pour faire fuir les oiseaux. Le robot peut être équipé d'un haut-parleur pour faire fuir les oiseaux. Le robot peut être équipé d'un haut-parleur pour faire fuir les oiseaux. Notre équipe de recherche et de développement définit le robot comme un véhicule intelligent et mobile. Notre équipe de recherche et de développement définit le robot comme un véhicule intelligent et mobile. Notre équipe de recherche et de développement définit le robot comme un véhicule intelligent et mobile. Le robot peut être télécommandé ou agir de façon autonome. Le robot peut être télécommandé ou agir de façon autonome. Le robot peut être télécommandé ou agir de façon autonome. Mais pour l'instant, on ignore quelles sont les limites de sa programmation. On ignore quelles sont les limites de sa programmation. On ignore quelles sont les limites de sa programmation ou de son autonomie dans la prise des décisions en intervention. Ou de son autonomie dans la prise des décisions en intervention. Ou de son autonomie dans la prise des décisions en intervention. Dans les rues de Wenzhou, tous les regards sont braqués sur lui. Ce petit robot en forme de pneu suit les policiers en patrouille à la trace. C'est leur nouvelle recrue, très futuriste. Je me sens en sécurité lorsque je vois des policiers patrouiller. Maintenant, avec ces produits high-tech, on se sent encore plus en sécurité. Pour la police chinoise, c'est un parfait assistant. Ce robot roule à une vitesse de 35 km/h, se déplace dans la boue, dans l'eau et peut encaisser des chocs pouvant atteindre 4 tonnes. Équipé de base d'un système de reconnaissance faciale, de gaz lacrymogène et de filets, en quelques secondes, il peut immobiliser une personne. Il peut être utilisé dans un environnement hostile. Même s'il est touché à bout portant, il continue de fonctionner. Il peut faciliter le travail des agents de sécurité publique sur place, dans des environnements extrêmes ou lorsqu'il y a des foules. Actuellement en phase de test, l'engin peut à terme être équipé de différents dispositifs externes, comme des grenades ou des moyens de dispersion, pouvant le transformer en véritable arme. Mais les scientifiques se veulent rassurants. Dans les aéroports, le robot peut être équipé d'un haut-parleur pour faire fuir les oiseaux. Notre équipe de recherche et de développement définit le robot comme un véhicule intelligent et mobile. Le robot peut être télécommandé ou agir de façon autonome, mais pour l'instant, on ignore quelles sont les limites de sa programmation ou de son autonomie dans la prise des décisions en intervention.